Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo final de Planificador de Bodas, ¿Por qué Lom sonríe? basados en el libro. La madre de Jiwa, por su parte, temía que su hija no volviera a tener una oportunidad tan buena. Sylon, no te desanimes, seguiré intentando comunicarme con Jiwa. Puede que todo aún tenga arreglo, dale una oportunidad, te aseguro que ella sabe lo mucho que la amas. Las palabras de la mujer parecieron entrar por el oído izquierdo de Cylon y salir por el derecho directo al corazón de su madre. ¿Darle una oportunidad para que tu hija vuelva a hacer daño a mi hijo? ¿Por qué dices esto? No, Chihua ha hecho tanto daño, y aún así pides que tenga una oportunidad. Cuando tu hijo huyó al extranjero, nuestra familia es la que quedó en vergüenza. ¿Cómo podrá ver Cylon a las personas ahora que han quedado como el estúpido novio, utilizado por una mujer todo el tiempo? ¡Eh! No hables así de mi hija. Las personas que habían estado en perfecta armonía durante 10 años comenzaron a debatir de quién era realmente la culpa, y ninguna parecía que fuera a darse por vencida. ¿Qué está mal con ella? No debería haber dejado que Cylon saliera con alguien así de inmadura. De una niña obediente se había convertido a una persona que había cambiado sus preferencias. Y yo no debería estar uniéndome con gente de manera tan estrecha como tú. ¿Estás intentando meterte conmigo? Ya es suficiente. Mientras las dos mujeres adultas discutían de manera inapropiada, una voz profunda rugió. Silon se levantó para mirarlas, mientras ellas solo pudieron quedarse calladas. Se miraron a los ojos y movieron sus rostros en diferentes direcciones. Voy a llamar para avisar que la boda se ha cancelado. Silon, no, dale una oportunidad. Y si no vuelve, ¿debería pararme y esperar como un idiota solo en la ceremonia? El joven no pretendía ser grosero, pero no pudo soportarlo más, haciendo que tuviera que hablar con un tono de enojo mientras miraba a la mamá de Chihuahua, que estaba a punto de llorar. Sailon se apresuró a levantar las manos para rendirle homenaje antes de volver a hablar. Lo siento, no quise ser grosero, pero ya no esperaré a que vuelva. Ahora me disculpo, tengo trabajo mañana temprano. Luego, el joven dio largos pasos hacia el dormitorio tan rápido, que nadie se atreve a detenerlo, en especial la madre de la novia que parecía desesperada por hacer que Cylon esperara a su hija. Llamaré a la gente para decirles que cancelemos la boda. ¿Puedes esperar? ¿No viste la condición de mi hijo? Aún así, me dices que si puedo esperar, no habrá boda. Está claro. El sonido de las dos mujeres adultas discutiendo se escuchó hasta la parte de arriba de la casa. Ahí escuchó cómo Sylon estaba entrando en su habitación. Siphon, la hermana de Sylon, quiso acercarse suspirando para hablar con él. Pilon, pero la cara de Sylon que pensó estaría desconsolada, en realidad mostraba una amplia sonrisa mientras entraba a la habitación sin darle oportunidad de hablar, y ella no pudo más que pensar, ¿por qué Pilón está sonriendo tanto? Oye, ¿viste el drama anoche? Cuando la heroína eligió al protagonista masculino y deja al segundo protagonista, no puede evitar llorar. Lo mismo me pasó, me quedé sin pañuelos en la caja. Oh, cum silon, lo siento, no estaba atenta al camino. Al mediodía, dos empleadas caminaban frenéticamente por el pasillo charlando y analizando la serie que transmitían después de las noticias con tanta alegría que no vieron al joven saliendo de la esquina del pasillo, por lo que casi chocaron con él. De inmediato una de ellas levantó la cabeza y al ver quién era se apresuró a disculparse, pero el hombre lo miró con disgusto antes de hablar. Camina con preocupación si tienes ojos es para ver por dónde caminas, no solo para ver tramas. Lo siento, cuando el jefe desapareció en la esquina del corredor, las dos personas que habían sido regañadas se miran a los ojos, recordando el chisme que estaban en boca de todos en ese momento. ¿Qué le pasa a Cumlón? Suele ser más amable, pero ahora pareciera que es un anciano gruñón. O, oh, ¿no sabes las noticias? Hay un rumor de que la boda tuvo que ser cancelada debido a que la novia huyó después de haberle sido infiel. Mm, no estás bromeando, ¿verdad? ¿Existe una mujer que deja a una persona como Cum Silon? Fue tan estúpida, qué locura. Tal vez es un poco de ambas. Desde hace tiempo, la gente dice que Kumlom es un poco inestable en este momento y que no debemos acercarnos demasiado. Escuché que dijeron que había estado saliendo con la futura novia durante 10 años. Pero esta quedó embarazada de otra persona y eso hizo que huyera del país. Los ojos de los oyentes se abrieron. Es tan lamentable, quisiera poder hacer algo por él. ¿Estás soñando despierta? Él solo podría amarte si la novia estuviera muerta. De lo contrario, no tienes oportunidad. Cuando una persona le dijo a la otra, el asunto se extendió a otra persona hasta que todos en la empresa comenzaron a dar sus propias opiniones del tema, que ha dado mucho de qué hablar. Entonces la mujer a la que le habían dicho que no tenía oportunidad se sintió tan lamentable como en el drama que pasaba después de las noticias. Muchos incluso fueron tan lejos con el chismorreo que afirmaron que Kum Lom había intentado suicidarse y con eso la lástima por el hombre solo pudo aumentar. saylon ¿puedo hablar contigo?